Tá post fíor háhachtach ag an Madra seo an nGaelscoil Pheig Sayers. Cabhraíonn Cleo le daltaí agus iad ag léamh, mar chuireann sí ar a suamhna siad. Maithíonn na daltaí níos comportaí agus níos muoine dá bhfear. Tá bheith múna an seo réanos ach nuair chunig mé an scéim dus dúirt mé an caiig mé aanamh. So rinne mé 6-10 tréála Reading Dogs Ireland agus rinne Cleo 6-10 ag tréála Reading Dogs Ireland. Rinne mar an tréála dús a spéirla agus an sin rinne mar trí bhean na gaeilge. Leis an tréáil seo tá si léir bí mé ag fécinint ar an Madra agus an 6 Madra, an 6 percentachtá cága Madra a bheith canálta, cága siad bheith dalhúnta, cága siad bheith sás a bheith obair lepá. Ní léon brú ar an Madra chun tachtar scoil agus bheith obair. Téann si timpeall na hainte ag cearú le páistí chun léitheoireachta déanamh, tá si béasach agus tá si anmha. Is mám a bheith léamh le Cleo mar bíonn si ag éisteach agus bíonn si bhir anna soccer. Is Madra therapy agus tá sé bán, tá sé canálta agus béasach. Thosaí Cleo ag obair an nGaelscoil Pheig Sayers an teachtain seo, agus béis sí arás uairsa teachtain chun tacaíocht de thuirt den na daltaí agus iad a chur feabhas ar scileanna léitheoireachta. Conor Nuacht, Nuacht, Cleo4, Cathair Churcaí.